Tinini kothoma wngkha Jinki tei Prakashni kothoma. Borok khoroksa tei khoroksano hamjaklaikia class 11 o. Hamjaklaimani 1 year jora tei onek kaham kaino choliwi tongkha. Aboni pore borok class 12 final exam relaikha. Rimani khoroknwi no pass wngkha. Hinkai afuru borok college admission wngna bagwi Agartala o phailaikia. Hinkai borok kaisa college o admission maliya khoroksa tei khoroksa alka wnglaikha afuru o. Manekhai college swlaijakha. Hinkai abo tei kheno kaham kwrwngkhai borokni je hamjakmani choliwi tongo. Hinkai salsa amtui bo phaikya college ni program. Hinkai o program o mwsana bagwi bwrwi ni joto dol rok no mwsao. Hinkai bobo mwsana muchungma bai bumung rwui rwkha ang bo mwsanai hinui. Hinkai afuru o bwrwi mwsanani kok bini chwlano sana bagwi college ni nogo phaikeno bini chwlano phone khaikya ang mwsanani hinui. Hingke chwlano call khaimani pore afuru o bini chwlabo saka ang bo haino mwsana bagwi bumung rijak hinui. Hinkai borok abo tei khaino khoroksa tei khoroksano joto kok share khailaiyo kaham eba hamya jorao. Aboni ulo borokni program date phaikya. Hingke o malaima panda program o joto college no phaikya. A program o mwsapuru o bwrwi bini college ni dol baikhai couple dance khlaikya yagromui o chalabaikhe mwsaka. Hinkai afuru o bini chalabo haino bini college ni bwrwi baikhai yagromui no mwsaka. Amtui khaino program paiwi borok nogo phailaikia. Hinkai afuru kai chalabono call khai horka nung tangwi o chalabai mwsa hinui. Afuru kai bwrwi saka aborok ani class friend si hinui. Tebo phano chala bini kokno bisas khailia tamo wngwi jani hotat sakai bini call no cut khlai rwui rwkha. Hinkai bwrwi wanajak thangkha tangwi call cut khai rwkha na hinui. Tesa call back khaikya. Call back khaimani pore phano bini call si habliya phone off se wngwi tongsu. Aboni next day o bwrwi tesa bini chalano phone khaikya. Hinkai afuru kai call habwi call receive khlaiwi kok salaikya. Kok sai tongmani chalani ayango hotat sakai khoroksa bwrwi phaiwi kok sai rwpaikya. Hinkai afuru yang kok sai tongnai bini bwrwi swngkha nini gana sabo o bwrwi sabo khorang khanamani. Abo tei swngjakhaino bini chala call cut khaiwi phone off khlai rijawkha. Hinkai afuru o bwrwi onek dukhu nangjaka bo saimankha bini chala bono doka khlai tongo chalak khai thwngwi tongo hinui saimankha. Abo tei khaino bwrwi bo sak sakno joliwi dukhu nangjakma bagwi 7 din jora tei kono contact khaliya. Hinkai chalabo je afuru call cut khaiwi off khaimani pore ekbar phano call khaiwi call back rwui naliya. Abo tei khaino borokni hamjakma je maya rimani khoroksa tei khoroksano kok rimani a kok rok kwmai thangbaikya. Tei tini norokno sana muchungjago Jinki saboni cha chwlani dasa na bwrwini dasa norok bono support khaidi comment box o comment khai.